Аибашьра ианалагаз сара абра автобуснк агараж аҿы убра еиҳабыс сыҟан. Ишҳалшоз ала зегьы ҳагылт, аԥсуа жәлар гылт убысҟан. Сара исылшоз ала абри автобусқәа Новый раион ишьҭны ауаа алгара убра салаган, ԥыҭк автобусқәагь Гәдоуҭа ҳашьҭит, нас иҳалҵны ҳцеит ҳара зегьы. Абри аибашьра алахәра, саргьы салахәын, март азы ажәылара аныҟаз убра сырхәит, хәыҷык иӷәӷәашәа. Убри нахыс рацәак аибашьра џьабаа уаҳа исзымбаӡеит. Аха сгәи сыԥси зегьы убра иҟан, сҩызцәа исыцеибашьуаз иршьыз рацәоуп, марттәи ажәылара ижәдыруеит даара зегьы агәаҟрақәа иҟалаз. Сара уажәы аибашьра аан убысҟан иаҳарак иухамышҭуа, иугәалашәо уҳәар, иҟоуп ҩба-хԥа исгәалашәо убыс ахҭысқәа ыҟоуп. Акы сҳәоит, уажәы аибашьра ианалагаз хымш-ԥшьымш ҵхьан, Аҟәа алҵра ҳалаган, Ешыра сҩеит убра. Ара ақалақь иадыркын, шәалҵ рҳәан, ҳалҵны Ешыра сахьхалаз, убра ԥыҭҩык еизаны игылоуп. Саргьы саангылан, ус дааҳадгылеит Зураб Ачба, депутатын убысҟан иара, ирдыруа, ажәлар зегьы дырдыруеит. Убысҟан зегьы авопрос ирымаз, саргьы азҵаара сҳәар сҭахуп, абри иҟаҳҵои ҳаԥхьаҟа ҳәа зегьы аӡәгьы издырӡомызт иҟалоз шыҟалоз зегьы абас иҟаз аԥсҭазааран. Са сиҵаап ҳәа сгәы ишҭаз даҽа дҵааит, иҟаҳҵои, ҳаԥсыхәои аниҳәа, иара дымхәыцӡакәа ус иҳәеит, «Родину защищать», иҳәеит. Ҩажәак рыла. Абри сзыҳәан даара ҵакы ӷәӷәаны исыԥхьаӡоит, избанзар, убри иара ихы иҭан, уи ахәыцра аҭахӡамызт. Ҳара зегь ҳхәыцуан иҟаҳҵои ҳәа. Иара идыруан иҟаҵатәыз. Убри акы ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас, убри нахыс сара нас уа Аҟәа, Гәдоуҭа аштаб аҿы абри атранспорт, аибашьра ацхыраара азыҳәан аштаб ҟарҵеит, убра Мека Лакоба ҳәа, ихаҭыр бзиахааит, 12-к иԥсҭазаара далҵит, начальник штабс дыҟан, сара нас ҩызас убыс сидгылан. Убра нас ԥыҭк убра ҳаҟан, убрантәи аҭел иасит, автобус ҳҭахуп, ауаа аауеит ихыҵын нхыҵҟа ҟынҳәынтәи ҳәа. Ари мчыбжьык ааҵхьеит аибашьра иалагеижьҭеи, 10 мш ҟаҵазар ҟалап. Ҳцеит, автобус, ЛАЗ автобус ҳаманы, саргьы сақәтәаны, аводитель дақәтәаны, ҳхалт Уаҭҳара. Уаҭҳара ашьха ихыҵны, абри Черкесынтәи, Черкесскынтәи ихыҵны иааз роуп абри агруппа, убра, убырҭ лбааҳгон ҳара. Убри анызба, сара сгәы ҽакала иҟалеит ушьҭа, ҳара, ари ииҳәазгьы сгәалашәоит, шәеиҳаибашьроуп, ара, ҳара уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа. Аха абарҭ анааи, ҳгәы ӷәӷәахеит. Сара агәра ганы сыҟоуп, убарҭ Нхыҵҟа, Кавказынтәи ихыҵны иааз аԥхьа амшқәа рыла ҳгәы дмырӷәӷәазгьы, ҳусқәа шыҟалаз анцәа идырп. Убри даара иҳахәеит дара, уаала иҳахәеит, аха ауаа рыладагьы абри ҳгәы шьҭырхит ҳәа сгәы иаанагоит. Убра избеит сара аҷкәынцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа, аҿарацәа, акедқәа рышьан ианхыҵуаз убрахьынтәи. Аха иаанӡа ашьха ихыҵны имаауаз, иԥыжәеит аҵақәа ԥыжәжәаны, ршьапқәа ашьа. Ашьа лыххьы, ашьа иганы абас, абри абас ихыҵны иааз роуп, убырҭ ажәлар ахаан иухашҭуам, абригьы акы ҳәа исыԥхьаӡоит, иухамышҭуа аибашьраан избаз. Убри нахыс, ҳара абаталион, нас сара абри абаталион еиҿыркааит, аԥсуа ҳәынҭқарра аибашьра аҟынтәи абаталионқәа еиҿыркаа, сара убрахь сиасит, убра комиссарс сыҟан, еиҳабыс дҳаман аԥхьа, Ринат Карчаа, абаталион еиҳабыс дҳаман. Убри нахыс нас ҳара ианвартәи аибашьраан, жәылараан убра ҳалахәын. Уи нахыс уагьы ақәа ҳаут, агеит, нас Ешыра ҳаангылт, убра апозициа ҳәа шырҳәо, убра ҳалахәын. убра ҳаҟан марттәи ажәылара аҟынӡа. Марттәи ажәылара аан аҷкәынцәа абџьар хәыҷык иҳазымхозгьы ыҟан, аха зегьы хьаас имкӡакәан, зегьы ԥхьала ицон. Афатә ҳарҭеит, шәанцо ишәфаша ҳәа, аха афатә ахьанҭара ҟамларц азыҳәан апатронақәа еиҳаны иаҳгоит ҳәа абас иазхәыцны, апатронақәа шьҭыхны убас ҳцан, убра даара џьабаа рбеит, иҭахаз рацәахеит, ирхәқәаз рацәахеит, саргьы сырхәит убысҟан, март азы. Убри нахыс убра еиҭа исҳәар сҭахуп, абри даҽакы алыскаар сҭахуп, иџьоушьаша аҷкәынцәа, аурысцәа, Урыстәылантәи иааны ҳацеибашьуан. Урҭ ҳрызҵаауан, исзеилкааӡомызт, абри даазгеи, Иунчис Андреи ҳәа ҷкәынак деибашьуан, 19 шықәса ихыҵуан, ауниверситет дҭан Томскынтәи. Убри ус ҳаизҵаауан, узааи абра, уаазгеи? Сара абри еиҳа иӷәӷәаз аҳәынҭқарра, амч змамыз иахьрабашьуа, срыцхраарц сааит ҳәа абри иара гәыкала ииҳәаз усуп, убри иухашҭӡом, иара рыцҳа март азыҳәан убысҟан убра дҳацәҭахеит, нас Аԥсны афырхаҵа ҳәагьы ҳаргьы иаҳҭеит, убра иаҳҩын, аҳәынҭқарра адгыланы, убыс Аԥсны афырхаҵа ҳәа ихьӡ ыҟоуп. Абас иҟаз рацәан убысҟан. Убырҭгьы абри ҩба-хԥа ҳәа анысҳәаз ирылукааша усуп, избанзар тәым ҳәынҭқарраҿы ицаны аибашьра ус имариаӡам, ижәдыруеит, аха убарҭ иааны абра рхы ақәырҵеит. Март нахыс аԥхын ажәылара ҟалеит, еиҭа ҟалеит, хәыҷы-хәыҷла ҳкылсит, хатә гәаԥхарала иааз, иҳацхрааз, иҳадгылаз, убарҭ рыбзоурала ҳара ҳажәлар зегьы игылаз, абра милаҭ еилымхӡакәан иҳадгылаз зегьы рыбзоурала аиааира ҳгеит. Ҳара ҳзыҳәан, аҳәынҭқаррақәа рзыҳәан даара иџьоушьаша усҟан азыҳәан. Уажәы ирхашҭуеит аамҭа анцалак, аха усҟан ишәгәалашәоит, ирҳәон зегьы аԥсуа жәлар, аԥсуа џьабаа аибашьраҿы ицәырыргаз ахаҵара даара ахьӡ аман иҟан усҟан аамҭазыҳәан. Уажәы сара исҳәарц исҭаху, аибашьра ҳаиааит, Аԥсны аҳәынҭқарраны иҟалеит, уи нахыс 2008 шықәсазы Урыстәыла ҳаирыдыркылеит ҳара ҳҳәынҭқарра, убри зегьы еицхырааны ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. Анцәа ҳаԥхьаҟа ҳирманшәалааит ҳаԥсуа жәлар. Иахьа аибашьра аиааира иазгәаҳҭо, убри ҳцәымӡаат. Ажәлар ирыдысныҳәалоит аиааира мш. Ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа, аҿар ҳаԥхьаҟа изызҳауа, убырҭ уаҳа аибашьра Анцәа иақәымыршәа, Анцәа иҟаиҵаат, аҿиара Аԥсны иҟалаат, абзиара шәымазаат зегьы.